Tun, kipa thu na sei diu hin na. Chule, player ho neokhat tilkhouna ka nei nom in na. Hilai a hi, kei jong nei het diu hi, kei jong hilai training kana bol chule na. Under 15, under 18. Kei jong hilai a pat a kipan kahi. Oh. Hilai a nangho masang ka din vang a hi, kei sang sang a nahung sang diu, kei sang sang a nahung lolhin diu ahi ti hi. Na kinep diu, hapang a na pan diu. Oh, chuban le, na het diu khat chu, hilai a i kichip u hi i ngansi lou diu. Na het uva. Athupi pen chu ipi ham tile, khulang, khulang i geina diu a chu hilai i kichip le. Iti kum jat pe jong le i kaldoh lou diu chu la na. Chubang a chu, hilai i kichip toh, academy a um toh, trial chi na kop ji diu. Oh, na het uva. Khuti lou ahile, hilai i kichai dan diu ta chu. Kei jong ka chalak jia, loi ho lai ka kichip chu, tournament tama tam chu na, gal masang a chu. Eiva kei ka chalak dan chu. Hilai training ka bol jia, ka loi ho het lou kha ka le trial a thim a ka chi chi jing chu. Na het uva. Khatvei nivei chu, na lo sap diu chu eivang a. A pang pang uvin lang. Hilai jong na thasit lou diu, trial chi jong na thasit lou diu. Oh. Khuti lou ahile, hilang a eiho, gal um jia hi, phai le kichi thei talou a. Mizoram chu ahile i chi thei pen u, ahilou le Kolkata, Delhi, na. Hiche lang kho, a vet nai vet diu. Sum lut jong le lut, i pe a, i pe ngal a le, achung lang chi sang na ding gel u tin na. Hichan chu hin tin, habon kibol uvin lang. Nikhat le keiho sang sang a, nahung thip diu, nahung hat diu ahi ti hi ka wish na nom hin tin, Pathen phattheina boh jing tauhen. Kakipah e.